Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха радиотын истиҥ иһирэх истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, Чэбдик биэрии үлэтин саҕалыыр. Эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Индира Сафронова. Дьэ доҕоттоор, бүгүҥҥү күҥҥэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Отон биллэрин курдук күндү истээччилэрбит хас бээтинсэ ахсын бу Чэбдик биэрииттэн бу билиҥҥи кэмҥэ Нэдиэлэ көтө-көтө тахсар, ол эрэн оттон бээтинсэҕэ чэбдик биэрии буолар. Онуттан үгүс киһи син биир доруобуйа туһунан интриһиргиир. Кини хайдах доруобуйатын харыстанарын туһунан билиэн, көрүөн, истиэн баҕарар. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ чэбдик биэрии көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ элбэх буолуоххут диэн эрэнэбин. Өскөтө ханна эрэ тахсан бараары сылдьар буоллаххытына биһиэхэ сыһыарыылардаахпыт. Тэтим сыһыарыыта эбэтэр НВК сыһыарыыта онно араадьыйаны холбоон дуу, бу саха телевидениетин холбооҥҥут дуу биһи биэриибитин истиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Күндүс тэйээччилэр муус устар сүүрбэһис күнүгэр Арассыыйаҕа донор күнэ бэлиэтэнэр. Кэлэр нэдиэлэҕэ хаан туттарыыны уонна донор ахсаанын элбэтиини көҕүлээн хаан туттарыы нэдиэлэтэ биллэриллэр. Бу туһунан сиһилии, кэпсии-ипсии кэллэ трансфузиолог быраас Родион Саввич Егоров. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн дьэ биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эмиэ бу донор туһунан, хаан оҥоһулларын туһунан олус элбэҕи билиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Онуттан билигин чэ аан бастаан биллэрин курдук биһиги бу үлэлиир-хамсыыр сирбит туһунан, бу хаан оҥорор станция туһунан билиэхпитин баҕарабыт сөп. Онута хаан оҥорор станция туһунан күндү истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн сырдатара. Оттон бу хаан кутааһына донордары кытта үлэлээһин 1937 сылтан саҕаламмыт. Ол курдук хирург Семенов Владимир Сергеевич бу Саха сиригэр аан бастаан ыарыһахха хаан куппут. Ол, ол сылтан саҕалаан оттон бу эпэрээссийэлииллэр игин элбээн хаан наада буолар бо. Уонна 1946 сыллаахха донортартан хаанылар буолбуттар. Уонна ол сыллааҕы, ол саҕана сыллааҕы былааннара 200 литрэ тиийэр. Уонна 1914 сыллаахха бу биһиги станция Переливание крови арыллар. Бу Петра Алексеева турар. Ол саҕана кинилэр былааннара 3 тонна Онтон 16 сыллаахха 4 тоннаҕа тиийэр. Онтон бу билигин биһиги сыллааҕы былааммыт 9 тонна. Ол былааммытын оттон сыл аайы оҥоробут, былааммытын толоробут. Онтон биһиги балыыһабытыгар бэйэтэ оҥорор анализ оҥорор лабораториялаахпыт. Үс баар. Онно бу донор кэллэҕинэ кини аналиһын барытын ааһар, ол курдук ассыныгар барыта бэлэм буолар. Ону кини ханна даҕаны барбат, барыта ити же инньэ же балыыһаҕа оҥоһуллар. Оччоҕуна ити станцияҕа киирбит хаан ханна да тахсыбакка иннэ барыта оҥоһуллан оҥоһуллан таҥыллан тахсар. Аа, инник оҥоһуллар. Сөп. Онтон биллэрин курдук иһин бир отделениелар бааллара буолла дьэ. Төһө элбэх киһи үлэлиир эһиги станцияҕытыгар? Оттон биһиги станциябытыгар 123 киһи баар. Оттон наһаа элбэҕэ суох диэххэ. Оттон онтон 105 быраастаахпыт, 40 сиэстэрэлээхпит, уонча санитаркалаахпыт. Онно сорохторо ити прочий персонал дэнэллэр. Сөп. Потом бу үлэҕит күнэ дьэ хайдах саҕаланар эһиэхэ? Оттон биһиги үлэбит аҕыстан саҕаланар. Аҕыс аҥаартан донордары хааннарын ылан барабыт, аҕалыыбыт. Понедельниктан чэппиэргэ ылы аҕыстан 12 ылы хаан ылабыт. Онтон пятницаҕа аҕыстан 11 ылабыт. Онтон ол кэннэ анализпытын оҥоробут уонна бу бэҕэһээ ылбыт хааммытын бүгүн эбиэт кэннэ аллараа түһэн аналиһа үчүгэй буоллаҕына бэриллэр. Уонна балыыһалар кэлэн ылаттаан бараллар. Онтон бу холобура трансфузиолог быраас диэн идэ дии. Ону холобура биһи эмиэ манна кырдьык быраастар идэлэрин били ааттарын иһиттэхпитинэ соһуйабыт сөп. Наар били тун инник кыһалҕаҕа тиийбэтэх киһи били билбэт буоллаҕа дьабат да инник хорохтор быраас ааттарын иһин ол бу трансфузиолог диэн дьэ туох бырааһа буолар эбитий? Оттон трансфузиолог диэн хаан бырааһа буолар. Кини сүрүн үлэтэ хаан буолар. Ол курдук бу хаан ылыллыаҕыттан ыарыахха кутуллуор дылы трансфузиолог быраас хонтуруоллуур. Ол курдук кини анализ оҥорор, хаан группатын прививкэлиир. Бу киһи хаана ыарыахха сөп түбэһэр дуо ити үлэтэ ити үлэ барыта трансфузиолог үлэтэ буолар. Оччоҕуна хаан ылааһынын уопсайынан ити Петра Алексеева оччо хас трансфузиолог баар эһиэхэ? Биһиэхэ ити баар быраастар бары трансфузиологтар. Ээ, инник диэн ааттаналлар да? Трансфузиологтар дэнэллэр. Оттон идэм ыарахан дии саныыгын дуу, эбэтэр хайдаҕый дуу эн? Оттон идэм тобу туохха хаан ылар станция үлэлии буоламмынтан спокойнай. Бары доруобай дьоннор биһиэхэ кэлэн хаан туттаран бараллар, ыарыахтарын кэлбэттэр. Онон били үлэлииргэ сымнаҕас спокойно оҕус. Билигин оттон сааскы кэм дии, ону бу сайын оттон оскуоланы элбэх оҕо бүтэриэҕэ. Онно бу бүтэрэллэригэр син биир били быраас идэтигэр били үлэлиэн баҕалаах оҕо элбэх билиҥҥи туругунан. Ол гынан баран били ис иһигэр киирэн баран эмиэ ханнык туох бырааһа буолабытый диэн толкуйдуу сылдьаллара буолуо дьи. Ону бу трансфузиолог быраас буоларга хас үөрэҕи ааһаҕытый, эбэтэр курс бараҕыт дуу, тугуй дуу, хайдаҕай? Оттон урут мединститут бүтэрэн баран первичка диэн баар этэ, түөрт ыйдаах трансфузиологка. Онон онон үөрэнэммит бу диэни ылааччыбыт. Оттон билигин мединститут кэннэ, ол аата алта сыл үөрэнэн баран, икки сыллаах ординатура үөрэниэхтээх трансфузиологка. Ол кэннээн трансфузиолог идэтин ылаҕын. Ол аата аҕыс сыл. Аҕыс сыл буолара. Оо, оччоҕунан хайдах ылбыккын ити урукку тугунан ылбытын да? Мин алта сыл мединститутка үөрэммитим. Педиатрия киинигэр. Онтон ол кэннэ анестезиолог, реаниматолог сертификатын ылбытым. Биир сыл интернатура барбытым. Онтон ол мин идэм буотах эбит диэммин бу трансфузиолог көстүбүтүгэр первичка ааспытым түөрт ыйга. Оннуттан билигин бу ахсыс сылыгар барды үлэлээбитим. Ырааппыккын дии. Сөп, опыт бөҕө буоллаҕын дии чоҕуна. Опыт баара. Чаны донордарбытыгар киирэххэ. Дьэ, донор күнэ диэн баар дии. Хас донор күнэ баар сылга? Сылга икки донор күнэ баар. Оттон донор туһунан кэпсиир буоллахха, донор латынскай тылтан таххар дарить диэн. Ол аата сахалыы тылбаастаатахха бэлэхтээ диэн. Бу донор хаанын ыарыахха кутаннар, кини олоҕун уһаталлар, кинини быыһыыллар. Ол аата эн хааҥҥын бэлэхтээҥҥин, дьол аҕалааҕын, дьоҥҥо үчүгэй оҥороҥҥун, дьону быыһыгын, киһиэхэ ыарыахха эн иккис олоҕун биэрэҕин, өлүөнсүй бэлэхтээ диэн эбит. Ити тылтан турар эбит. Оннуттан биһиэхэ икки донор күнэ баар. Муус устар сүүрбэһис ити Арассыыйа донорун күнэ. Иннэ 1832 сыллаахха акушер-быраас Андрей Мартынович Вольф аан бастаан төрөөбүт чүөчэҕэ хаан куппут. Өлүн ити ол чыыланнан хайааннар бу бөйүс муус устар Россия донорун күнэ буолар. Сүүрбэ күнэ диэ. Онтон иккис донор күнэ оттон биһиэхэ эмиэ бырааһынньык бырааһынньык буолар бу. Уон төрдүс чыһыла бэс ыйа. Онно австрийскай быраас Карл Ландштейнер диэн аан бастаан группа крови арыйбыт. Кини төрөөбүт күнэ эбит ити уон төрдүс чыһыла үлэн ити аан дойдутааҕы донор күнэ бэриллибит. Оччо бу икки күн олох Икки күн ону бу кэлэр нэдиэлэттэн понедельниктан донор күнэ акция саҕаланар. Бу акция туох донор күнүн нэдиэлэтин нэдиэлэтэ буолар буоллаа дьыбат да. Сөп. Оттон бу нэдиэлэҕэ туох тэрээһиннэр ыытыллаллар иччоҕуна? Бу нэдиэлэҕэ оттон акциянан диэн ити организациялар кэлэн бараллар, босхо туттараллар. Оттон босхо диэн буолуо да иһин биир кыра компенсациялаах буолар. Тыһыынча үс мөһөөх курдук баар кыратык үрдээбитэ буолуо. Ону кэлэн туттаран элбэх организация кэлэн барааччы. Ити акция диэн били биһи донордары ыҥырабыт. Кэлэн хааны туттарын диэн. Онтон нууччалыы эттэххэ пропаганда буолла. Хайдах киһи донор буолуохтааҕый? Оттон донор сааһынан хааччахтардаах. Ол курдук 18-тан үөһэттэн донор буолуохтарын сөп. Онтон үөһэ хааччаҕа суох. Но биһиги алта уоннарыгар дылы ылаатыыбыт. Алта уоннарыттан үөһэ буоллаҕыттан син биир ылабыт, ылбаппыт сиэһэппит. Но син биир көрөммүт. Аналиһа үчүгэй буолуохтаах да? Аналиһа көрөммүт, туттарыан сөп дуо диэммит ылабыт. Ото Саха сиригэр хаам элбэхтэ биир донор хаста туттарбыт? 500-тэ туттарбыт. Ой, хас сыллаахтан? Оо, ону толо уруккаттан аҕон устаттан инэбитэ буолуо. Биэс туттарбыт. Биэс сүүстэ. Ол аата сылга донор хаста хаан туттарын сөбүй? Хааны эр дьон сылга биэстэ туттараллар. Икки ый буола-буола. Онтон дьахталлар үс ый буола-буола туттарыахтарын сөп. Ол аата сылга түөртэ. Оттон ол хаан эрэ буолбакка биһиги плазма эмиэ ылабыт. Онно тромбоцит. Ол ону кинилэр икки неделя буола туттарыахтарын сөп. Сөп. Дьикти эбит. Онтон холобура мин ааһан иһэммин донор буолуохпун баҕарыам сөп. Чэ бу билигин наһаал томарин тиэлик буоллаҕым дии. Аха. Баҕар ким эрэ олоҕун быыһыам диэмин донор буолуохпун баҕарабын уонна эйиэхэ тиийэбин дуу эбэтэр бастаан туох эрэ аналиһын туттарабын дуу? Туттарыахым баҕардаҕытына биһиэхэ кэлэҕит, паспоргытын уонна СНИЛСкытын илдьэ кэлэҕит. Онно кэллэххитинэ биһиги анализкытын бэрэбиэркэлиибит. Анализкыт үчүгэй буоллаҕына, биһиэхэ таххан, төрдүс этээскэ таххан хаан туттараҕыт. Онно ол хааҥҥыт эһиэхэ хасыныгар аналиһа бэлэм буолар. Ол аналиһа үчүгэй буоллаҕына биһиги аллараа түһэрбит, оннуттан балыылар кэлэн ылаллар ол хааны. Ототтон донор буоларга ыйааһын биэһэн тыҥкара буолуохтаах. Инфекционнай ыарыыннан ыалдьыбатах буолуохтаах. Оннуттан сарсыарда туттара кэлэргэр эбээт аһыахтааххын. Ол ити сорох донордар атыннык өйдүүллэр. Били хаан туттарабыт, биһиктэн анализ ылаллар, ол аата сарсыарда аччык кэлиэхтээхпит диэн. Ити олох сыыһа. Тоҕо этэр киһи организма бэлэм кэлиэхтээх. Сарсыарда аһаан, түүн утуйаан, сорох туох донордар ханна эрэ үлэлээн, түүн үлэлээн баран кэлэллэр биһиэхэ. Оннук донордар үксүгэр уҥаллар. Ленинтэн бэлэм, бэлэм кэлиэххэ наада. Оннуттан хаан туттаран баран эн сынньаныахтааххын, ыарахан үлэни көтөҕүө уохтааххын, үлэлиэ уохтааххын. Уонна хаан туттардаххына эйиэхэ справка бэриллэр. Ол справканнан эн бу бүгүн туттарбыт күҥҥэр сынньаныаххын сөп уонна биир күнү отпускаҕар эбэн ылыаххын сөп. Онтукан барыта төлөнөр. Өлүүн билигин элбэх донорunu туһанар. Бу кусин сезона чугаһаан эр дьоннор билигин онно эрдэттэн бэлэмнэнээччилэр. Бу маай бырааһынньыктарыгар игин отгульнай ылалларыгар ити эмиэ үчүгэй баҕайы. Ото холобура кинилэр били тохсунньу, олунньу, кулун тутар бу 4-5 ый иһигэр хаан туттарбыт күннэриттэн холобура икки күн эбиллэн биэрэр буоллаҕа дьи сынньалаҥ күннэригэр ону туһаналлар диэ туһаналлара оннуттан ити хаан туттараһанна төлөбүрдээх Эн өскөтүн аан бастаан туттарар буоллаххына, тыһыынча үс мөһөөх курдук төлөнөр. Онтон иккистээн уонна аныгыскы кэлэр буоллаххына, 5 300 мөһөөх курдук үрдээн турар. Ону тутатына биэрэллэр да? Онтукан эн картаҕар түһэр үһүс күнүгэр. Ити эмиэ итини эмиэ студеннар игин туһаналлар. Ити эмиэ үчүгэй. Интэриэһирэй эбитчи. Сөп, оттон донор буолуон баҕалаах дьондор син оттон истэ билэ сылдьаллара буолуо буоллаҕа дьыбат да туох хайдах наадатын иһин ол гынан баран истээччибин эми маннык донор буолуохпун баҕарабын гынан баран хайдах эрэ атаҕым тиийэ илик диэн оччоҕуна кинилэр бу күннэргэ ыллылар даҕаны да. Тутанана эти бу Петра Алексеева тиэллэр. Станция баарын бары бэркэ диэн билэргип буолу, онно тиийэн хаан туттаран анализтатан баран, ол босхо боллаа дии. Босхо. Ити эми анализ туттараан эми ити биир өттүнэн эми холобура кинилэргэ эми үчүгэй холобура ханнара платно ааһыахтарын оннугар биһиэхэ кэлэн хаанныахтарын хаан туттарыахтарын сөп. Кынарым ду. Онно Кырдьык оннук үчүгэй онно холобура ити онно холобура гепатит Б, С, ВИЧ, сифилис туох барыта баар буолла көстөн кэлиэн сөп буоллаҕа. Группа крови деген ити барытын быһаарабыт онно киниэхэ ол анализтара таҕыстаҕына ол справканы биэрэбит. Онон кини ол хаччыга туттарын оннугар кэлэн манна биһиэхэ билэ таарыйа. Билэ таарыйа. Баҕар кини олор дьиҥнээх донор сылдьара буолуо. Батта инникитин хаста киһиэхэ абырыан быыһыан сөп буолуо да кини хаана. Онуттан эн бэйэн санааҕар хас биирдии киһи донор буолан баҕарар дии саныыгын дуу эбэтэр били ис иһигэр киирбит отун барытын өйдүүр дьон донор буолаллар дии саныыгын дуу? Оо, ким баар донор буолуон сөп. Оннуттан ол эбэһээт ону билиэхтээххин, маны билиэхтээххин диэн буолта. Мин хаһан эрэ 2000 сылларга донордаары гыммытым эһэп. Ону миин эппиттэрэ. Оо, ол кэмнэргэ бити ыалдьар ырган иин быһалаах этим. Ону эйиин көрөн тураммын эйигиттэн хаан ылбатах киһи диэбиттэрэ. Ол аты ыйааһыны миин тиийбэтэ буолуо да? Ыйааһыны биэнтэн кыра буоллаҕым бат. А мин онно ха төрдөн биэсин киирэтим. Оччоҕуна ол туох донор буолуоххун баҕарар буоллаххына, кырдьык даҕаны ыйааһыныҥ эппиэттэһэр буолуҥнаан эбит. Онтон эн бэйэҥ холобура аймахтаргыттан игин төһө элбэх донор баарый? Аймахтарбыттан атайым бааллар, билэр игин табаарыстарым, бииргэ үлэлээбит дьонум игин кэлэн туттараллар. Хим бааллар. Сөп. Онтон туох бу донордар бити 500 туттарбыт киһи бар диэтин дии. 500 Ол ата кенеттон син сааһырбыта буола буоллаҕа 500 туттары туттараһын диэн. Онтон эдэр донордар диэн били наар көрөн билэр дьоҥҥут игин бааллар дуо? Оттон бастаан үлэлиирбэр тон улаханнык көрөн билбэппин хаҥа үлэлээбит буолан билбэт этим тон билигин бу ахсыс сылыгар барда онон ол кэллэхтэрэ билэҕин бу киһи кэллэ ити киһи кэллэ фамилияларын диэн билэҥҥин ээ кини даҕатта диигин бу киһи кырдьык хойутаата тоҕо хойутаабыта буоллар дии курдук барыларын Кэлбэтэх хасырай буоллайын диэн оннук курдук кэпсэтээҕи да. Онуттан туох диэн этэллэр дьэ хаан туттарар диэн дьигинэн үчүгэй дииллэр дьэ туох эрэ хаан саҥардыллар дуу хайыыр дуу туох эрэ процесс барар үһү дии. Тати хаан туттардаххына орохтор этэллэр эбэһээт хаан туттара диэхтааххын диэн. Оннук буотах киһи хаан туттардаҕына наоборот чэпчиир хаҥа клеткалар үөскүүллэр иммунитетын үрдүүр оннуттан бу биһиэхэ эмиэ давлениелара үрдүк дьоннор кэлэн туттараллар кинилэр давлениелара түһэр оннуттан этэллэрэ донордар хайдах эрэ чэпчээн хааллыбыт энергияламмыт курдук буоллубут дииллэр онон ити хаан туттараан туох да куһаҕаны аҕалбат. Кырдьык арба инник диилэр. Хаан туттардын даҕаны да наар туттара сылдьар буолуохтааххын. Онон толкуйдуу толкуйдуу ылын итини иин диэн этэллэр дии. Оччоҕуна киһиэхэ оннук буолбатах. Оннук буолбат. Оттон хороҕор ити больнойга иин кэлэн ыарыһахха кэлэн хааннаан дииллэр. Ону улуустан иин кэлэллэр. Олор кэлэн бараннар куоракка олорботтор бу. Илин бу биирдэ кэлэн туттараллар уонна дойдулууллар. Ону кэлбэттэр бу. Оннук кэлбэт буоллахтарына кинилэр эбэһээт 4 ыйынан кэлэн анализ туттарыахтарын наада. Тоҕо этэр биһиги хаан ылабыт, хааммыт 450 миллилитра буолар. Ону ыламмыт биһиги плазматын араарабыт. Ол хаанын биһи аналиһа таҕыстаҕына балыыһаҕа биэрэбит, онтон ол плазмата тоҥорон кэбиһэбит. Уонна ол донор 4 ыйынан кэллэҕинэ анализ туттардаҕына ол плазмата биирдэ бэриллэр. Онтон кини кэлиэ кэлбэтэҕинэ 3 сылынан ол плазматын биһиги утилизациялыыбыт. Өлүн холобур донорда били биирдэ кэлэн бараннар хайдах эрэ үлээбэтим кэлбэппин диир түгэннэригэр 4 ыйынан эбэһээт кэлэн. анализ туттарыахтарын наада. Оччоҕор эрэ бэриллэр. Сөп, наһаа үчүгэй эбит. Билигин өссө сиһилии кэпсэтэн иһиэхпит. Билигин күндү истээччилэрбит тохтобулга барыахпыт. Оннуттан өскөтө ыйытыылаах айыппаллаххытына түлүпүөннэрбитин санатабын. 32 11 616, 32 00 616. Тэтим Саха радиотын истиҥ, саха телевидениетин көрүҥ, чэбдик биэриим, эһиэхэ анаан үлэлиирин бука диэн умнумаҥ. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онуттан наадалаах буоллаххытына, ватсаптааҥ. Өссө төгүл үтүө күн буоллун. Күндү Тэтим Саха радиотын истиҥ истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Чэ, биһиги биэриибитин оттон истэ көрө олорор буоллаххытына, барҕа махтал буолуохтун. Салгыы биһиги кэпсэтэбит, чэ бу хаан оҥоһуллуутун туһунан кэпсэтэбит, ону тэҥэ оттон бу кэлэр нэдиэлэҕэ бу донор нэдиэлэтэ буолар сөп, онон хаан туттарыан баҕалаах дьон баар буоллаххытына хайаан да болҕойон истээриҥ. Билигин биһиэхэ түлүпүөн баар эбит, көрсөбүт. Алло. Алло. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Күүтүлээх чэбдик быһа биэриибит эпииргэ таххыбытынан. Уонна эпиир ыалдьытын эҕэрдэлиибин. Махтал. Бу Салдантан сандаман хатат. Дьэ, наадалаах кэпсэтии. Хайдах киһи туонар буолуохтааҕын лоппааччытык быһаардыгыт. Дьэ мин боппуруостарым. Саха ириигэр төһө донордаахпытыный? Онтон төһөтө ыччатый? Ыччат диэн 35-игэр дылы диэн буолааччы, туу түөрдэнигэр дылы. Ити бастакы вопрос. Аны бу донор буоларга туох аат-суол баарый? Ону хайдах ханна ылалларый иннэ куораттан? Ити хаана туттарбытынан дуу, хас сыл сылдьыбытынан дуу диэн ити туохха привилегия баар дуу диэн. Уонна биир боппуруоһум биир киһи төһө хааны биэриэхтээҕий диэн. Махтал. Хандаман махтан буолуохтун. Биэриэхтээҕий диэххэ сөп. Чэрэ билигин баллаҕана бу үс ыйытыыга хоруйдуохха. Саха сиригэр төһө донор баарый? Ыччаттар диэбит уопсайынан. Саха сиригэр уопсайа 10 тыһыынча донор баар. Оттон бу Дьокуускай куоратка 8 тыһыынча донор баар. Оттон ол ыччаттар 35-тэригэр, 45-тэригэр дылы диэн оттон бу этэр кыаҕым суох. Оннук суоттаан ааҕан көрбөтөхпүт. Иһин маннык бааллар буоллаҕа Оттон бааллар оттон. Биир оттон тоҕо донордар бу ити 35-40 саастаах донордар үксүлэрэ кинилэр кэлэн туттаран бараллар. Сөп оттон бу туох ыйытыыга хоруйдаа иһиэххэ сөп. Биир киһи төһө хааны биэриэхтээҕий диэн? Биир киһи 450 миллилитр хааны туттарыан сөп. Оо, баһаам дьэ. Оттон Оттон киһи доруобуйатыгар охсубат. Сөп. Киһи доруобуйатыгар охсубат диэчэр. Өссө биир түлүпүөн ылыахха, ону биир ыйытыга кэлин эппиэттиэхпит сөп. Аха, дорообо. А, дорообо. Мин буолаати трансфузиолог быраастан ыйытыы ыйытыахпын баҕарабын. Ыйыт, аха. Манна Ангелина Петровна диэн наар бу араадьыйа кэпсиир быраас кыыс баара. Ону буола кини биир хаапыла хаанынан мин эһиги ыарыыгытын барытын билэбин диир. Бу трансфузиолог быраас олору мин ыйытыахпын баҕарабын, билиэхпин баҕарабын. Ити биир хааппыла хаантан киһи диагноһын барытын быһаарыахха сөп дуу, суох дуу диэн. Баһыыба. Махтанабыт. Чээрэ биир хаапыла хаан ыарыыны билэр дуу диэн. Тон биир хаапыла хаан диэн наһаа кыра дии. Тон мин санаабар оннук ыарыыны барытын киһим биир быһаарбат. То биир хаапыны то группа крови быһаара хайап буолуо. Онтон кыра ыарыылары тон ол барытын диэн наһаа улаханнык этиллибит дии саныыбын. Этэн хаан бырааһа буоларын быһыытынан инник диэн это билэр буоллаҕын дьыбыт да. Сөп дьэ донор буоларга аат-суол баар дуо диэбиттэрэ миэхэ ровно бу бочуоттаах донор туһунан кэпсээр олорбутун дии. Ти почетный донор туһунан иттыбыла. Почетный донор диэн биһиэхэ знак баар. Онно эмиэ бэйэтэ кыра быраабылардаах. Ол курдук почетный донор буолуоххун баҕарар буоллаххына эн босхо туттарыаххын наада. Хаччыга буотах. Ол эбэтэр эйиэхэ тыһыынча үс мэҕэ курдук хаччы кэлэн түһэр. Кыра компенсациялаах. Оннонтон почетный донор буоллаххына эйиэхэ сылга биирдэ уоһэтте тыһыынча курдук хаччы кэлэн түһэр. Оннотон эн түөрт уонна хаан туттарыаххын сөп босхо почетный донор буолаҕын. Иибэтэр 25-тэ хаан, түөрт уонна плазма туттардаххына уонна иибэтэр алта уонна плазма босхо туттардаххына эн почетный донор буолаҕын. Ты почетный донор буоллаххына эн үлэҕэр отпускаларга эригин эйигин бастакыннан көрүөхтээхтэр. Ханна эрэ эмтэнэ иҥин барарга ити ити ролу оонньуур почетный донор. Тан биһиэхэ эмиэ почетный донордар бааллар. Ол курдук бу Саха сирин үрдүнэн 1164 почетный донор баар. Онтон бу Дьокуускайга 385 донор баар почетный. Тан билин даҕаны кэлэн босхо туттараллар. Инник. Интэриэһинэй оччо босхо туттарар отон ол бочуоттаах донор буолаарылар босхо туттараллар дуу эбэтэр хайдах дуу? Ата почетный донор буолаарылар ити босхо туттараллар. Онто ол иннинэ холобур эн хаччыга туттара дьуп буоллаххына онтуган эйиэнэ ааҕыллыбат. Эн аҥаттан босхо туттаран саҕалыаххын наада. Биир киһи сылга хаста туттаран сөп диэтин? Биэстэ диэтин да эр киһи? Эр киһи хаан буолла биэстэ туттарыахха сөп. Онтон плазма ылабыт биһиги. Ол плазма диэн аппараакка олордон ылабыт. Биир чаас курдук олорор онно. Онно ол хаанын ылан бараммыт плазматын араарабыт. Онно ол хаанын клеткаларын киниэхэ төттөрү кутабыт. Ол плазматын биһиги ылыахтаахпыт. Ол 600 миллилитр буолар. Билигин ити ол плазманы икки неделя буолуо туттарыахха буолата ыйга иккитэ туттараҕын. Оннук алта уонна туттардаххына эн почетнай донор буолаҕын. Тонна эмиэ аҕыйах сыл барар. 200 сыл курдук барар. Эйт алтуона туттарарга да? Уопсайынан ыллахха биир сылга киһи кыайан успейдаан туттарбата үс төрт сыл барара буолуо. Сөп дьэ кырдьык интэриэһинэйбит, онуттан ким эбит сэҥээрбит, сэргээбит буоллаҕына, бу Петра Алексеева станцияҕа тииҥит сиһилии билсиэххитин сөп буолла да, били хаан туттар эгин анализын туттара тиийэн бараннар дии. Аҕыстан кэлиэхтэрин сөп. Эһиги Хобура аҕыстан хаан туттара тиийэрбитигэр биһиэхэ ФЛГ-быт наада дии хайаан даҕаны. ФЛГ билигин паспорт уонна СНИЛС эрэ наада. Ээ да, ото ФЛГ-ны тоҕо оһуоххана эстигит? ФЛГ-ны билигин улаханнык көрдөөбөппүт. Аа, айкабын филограммата оһоолох тиийбэккит диэн манна биһиэхэ туох буолааччылар батта. Урут оннук этэ. Билигин улахан Аа, туохха компьютерга барыта баара булу. Барыта баара. Чэбэт эбит чоччоҕо. Холобур эн атын балыаҕа медцентргин хаан туттара дьыбыт буоллаххына биһиэхэ биир көстөр хаһан туттарбытын хаста туттарбытын Онтон холобура төлөбүрдээх клиникаҕа туттарбыт буоллахпына көстөр дуу? Отон оннук төлөбүрдээх клиника диэн бу Дьокуускайга медцентрына бу биһиги эрэ баарбыт хаан ылар. Оттон холобура клиникаларга били акция бөҕөтө буолар дии хаан туттарааһыҥҥа туох анализ көрөөһүҥҥэ игин олор иин киирбэттэр да олор киирбэттэр сөп чэрэ паспорт уонна снилс наада эбит оччоҕуна станцияҕа тиийэргэ түлүпүөн кэллэ көрсөбүт алло алло дорообо дорообо истэбит бу татыйыкпын ээ ха дорообо Тааттаттан дорообо Ону мин ити төрдүс группаны ыытыахпын баарабыт. Редкая баай группа. Бэйэм төрдүс группалаахпын. Ону олох бу оҕолонорго эҥин наһаа моһуоктууллар этэ уопсайынан бу наһаа редкэй хааннаахын оҕолонума эҥин дииллэр этэ. Ону хайдах ити оннук төрдүс группалаахтар хайырыгар төһө элбэхтэрий уонна тугу эмэ бу хаан төрдүс группалаахтар туһалыыллар дуу суох дуу бииркэм бэйэлэригэр эрэ хайыыллар дуу диэн ыйытабын баһыыбалар Махтанабыт Татык. Тати төрдүс группа группалааххын оҕолонума диэн ити хайда ыарахан этииси сыыһа буоллах. Биир төрдүс группаттан аҕыйахтар сүрүннээн отрицательный группалар аҕыйахтар, но иһин биир бааллар. Тыһын биир биһиэхэ күн аайы кэлэ тураллар. Аҕыйаатаҕынан биир ыҥыртыыбыт эриэттэ эйтэлээн. Оттон төрдүс группа аҕыйаҕын аҕыйах да буоллар тиийэр. Сөп. Онтон туох чем бу хаан туттарааһыныгар били экстранна дьэ били бу киһиэхэ хаан тутааһына диэн буолар дии холобура станциятыгар. Ону дьэ бу аймахтара, табаарыстара, олохтоохтор били донордыан баҕалаах дьон тиийэн станцияҕа учраттан хаан туттараллар. Ону эһи хаанын оҥороот уонна бу дьон хаана ол киһиэхэ киирэр дуу эбэтэр атын киһи хаана онно киирэр дуу хайдаҕай? Ох, би инник гынаммыт хааммытын хаанап ити ыарахан ыарыахтар ити авария буоллаҕына да элбэх хаан көрдүүллэр балыһалар өлүн онтукабытын хайааммыт ити донордары Били атын хааны кута тураҕыт? Атын кута бит кута турар би хорох донордар сыһа өйдүүллэр кэлэллэр бу мин хааммын хаан киниэхэ кутаҕатый бүгүн кутаҕыт дуу хаан кутаҕыт дуу диэн хаан биэрэҕит киниэхэ миэммин эрэ биэрэҕит дуу ыйыталаһаллар ити эмиэ оннук буолбатах биһим би хаан биэрэ турабыт биэрэрбит курдук просто ити станцияҕа хаан бүтэн хаалбатын диэн хааммытын хайааммыт ити туохтарга для бурнуо кэлэн туттараллар ити эмиэ туох ити эмиэ үчүгэй баар туох ити Билбэтин дьонноругар кэлэн туттарар донордар бааллар. Ким да кинини ырбатах ханна эрэ Инстаграм ситимигэр дуу, Ватсапка дуу көрөннөр кэлэн ону кимиэ ыарахан туора буолбут диэн кэлэн туттараллар. Оннук үтүө санаалаах дьон бааллар. Оннук эмиэ ииттэххэ билбэт ким көннөрү кэлэн туттара кэллин диэн. Тон истэргэ үчүгэй баҕай. Дьон туора турбат эбит. Оннук эбит диим. Чары түлүпүөн кэллэ көрсөбүт. Алло. Дорооболору. Дорообо. Мин 65 саастаахпын. Урут туттара дьуутум эмиэ. Биирдэ бар дьиэттэн аккаастаабыттара. Тоҕо? Ото тоҕо? Доруобуйам үчүгэй. Тон инфекционный ыарыынан иин ыалдьан дьуотаан да гепатит. Ыалдьан дьуотаан мин сүүрбэччэтэ туттарбытым. Онтон хаам туолбут. Алтын алы ылабыт диэбиттэрэ. Ол тоҕоннугуй? Билигин этэргит атын курдук. Оттон алтын оттон билигин кэллэххитинэ туттарыаххытын сөп. Үөһэни хааччаҕа хааччаҕа суох просто биир Эн хас сыллаахха тиийэ дьыбыккыный? Мин былырыын Былырын тиийэ сылдьыбытын алтын түттээҕэр тиийэ сылдьыбыт ону аккаастаабыттар дии. Анализ туттаран көрбүтүҥ да эбэтэр аантан ыыппыттара дуу? Арахсан хаалы быһылаах түлүпүөн. Өссө кэллэ да түлүпүөн? Аһаа. Оччоҕуна кинини тоҕо аккаастаабыттар ол дианыгын? Араат баар аналинан аспатаабыл. Били бастаан кэллэҕин биһи гемоглобин бэриккэлиибит. Ону аастахтарына туттараллар. Баар онно аспатааҕа буолуо. Хэп түлүпүөн бар да? Көрсөбүт аһаа. Алло. Алло, здравствуйте. Дорообо. Аха. Истэбит. Биир боппуруос биэрэн. Туох дэриэбинэ дьонноруттан билигин хаан туталлар да суохту. Ону боппуруос биэрэннибин. Оннуттан ол урут дэриэбинэттэн кэлбит буоллаха туппат этилэр. Дэриэбинэттэн Билигин оннук суох. Билигин барылартан ылабыт. Паспорт уонна снилс наада. Хайа баар дэриэбинэттэн кэлэн туттаран барыаххын сөп. Онуттан биллэрин курдук ким бир филограммаҕа түспүт буолахтарын наада буоллаа. Ол дьоннор ону компьютерга барата тахсар буолла бу киһи бүтэһигин Быылгын баар буолла илдьитэ кэллэххинэ тохто куһаҕана суох. Ону просто дэриэбинэттэн кэлэн баран били икки ый буола түөрт ый иһин бикэлихтэн наада. Түөрт ыйына. Ата дьэ иитта дьэ холобур кэлэн туттарабын да диэн. Кини икки ый буола туттарыан сөп. Но холобур ханныгар түгэҥҥэ баар кэлбэтин түгэнигэр түөрт ыйынан кэллэҕин анализ туттарыан наада. Оччоҕуна ол плазмата бэриллэр. Маарын эппитим курдук. Ону плазмата диэн ханна бэриллэрий? Отон бу плазматан биһи тоҥорон кэбиһэбит. Аха, онто ити киһиэхэ туттарар. Түөрт ыйынан аналиһын кэлэн туттарар ити донор. Оччо үчүгэй буоллаҕына ол плазматын биһиги балыыларга биэрэн барабыт. Кэлбэтэҕинэ ол плазмата ыһытар үс сылы үс сылы ыһытар. Ити сорох дон ити дэриэбинэттэн кэлэн бараннар туттарбаттар. Олин ол плазмалара үс сыл ыһытан баран бара утилизацияланар. Харын плазма болар буоллаа дии холобура. Өлүн урут урут өлүн онтон хайыыллар этэ. Улуустартан. Билигин билигин барылартан аллар. Сөп. Оччоҕо мин холобура хаан туттарабын диэтэхпинэ, хаан туттарабын бу ыйга, онтон от ыйыгар эмиэ кэлиэхпин наада. Икки ыйынан кэлэн, хаан туттарыхын баара буолла икки ыйынан кэлэҕин. Аккаастанар буоллаххына түөрт ыйынан биирдэ эрэ кэлэҕин онно бүтэр. Оны анализ туттарабын, оны бүтэр дии. Холобура. Туттарапын киирбэх онон бүтэр. Э, сөп. Эмиэ иһин тухтардаах эбитчи, уустуктардаах эбитчи. Чоттон ол да буоллар хаан туттарыта диэн бу биһиги били кыһалҕаҕа ылларбыт дьоммутугар хас биирдии ыарыһахпытыгар наадалаах буолар буоллаҕа дии. Хаан оҥоһуллар буолан, хаан туттарыллар буолан төһөлөөх элбэх киһи быыһаммыта буолуой. Дии. Онуттан били кыһалҕаҕа киирбит дьон, ити кыһалҕаны ааспыт дьон биирдэрэ өйдүүллэр дии. Итинник хаан туттараһаайгын. Эһиэхэ оттон махтаналлар эгин буолуо дии, оннук түгэннэр бааллар дуо? Оттон махтаналлар аа, онно то тон биһи тон көрөрбүт диэн тон 2ГИСка көрө отзывтарын көрөбүт. Оннуттан махтаммыт буолаллар. Үчүгэй барытын быһааран, кэпсээн биэрэн, туттаран бардыбыт диэн суруйбут буолаллар. Оннуттан бэйэлэрэ эмиэ махтаналлар. Ону улахан кыыһыра сылдьар дуу, донорин улаханнык көрө иликпит. Бары туохха өлөллөр бу. Дьоҥҥо үчүгэй оҥоро. Дьыаланы оҥоро кэлэллэр диэм. Сөпчөрө билигин угуйукка тохтобул, ол кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт, күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ыйыталаһаарыҥ, ыйыталаһаарыҥ 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ эрийэҥҥит. Өскөтө улуустан эрийэр буоллаххытына код суруйаргытын умнумаҥ 8 4 1 1 2. Чэ, тэтим хакараадьытын истиҥ. Күндү истээччилэрбит биэриибитин салгыы ыытабыт. Тэтим Саха радио истээччилэригэр, саха телевидение көрөөччүлэригэр махтанабыт. Биһигинниин салгыы бииргэ буолуҥ. Ол курдук оттон бу муус устар сүүрбэһис күнүгэр Арассыыйаҕа донор күнэ бэлиэтэнэр. Дьэ бу хаан оҥоһулларын туһунан уонна бу донор нэдиэлэтэ ааһарыгар туох тэрээһиннэр ыыталларын туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии олорор трансфузиолог быраас Родион Савич Егоров. Биэриибит түлүпүөнтэн саҕаланар эбит. Биһиэхэ ыйытыы кэлбит хоруйдуубут. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо. Истэбит. Хааным аҕыйах хаан биэрэллэр дэси. Э, ону хаан аҕыйахчын хантан билэҕин? Ой, арахсааллада. Хааным аҕыйахчын олата баҕар хааныгар тугар аҕыйаҕа буолуо да? Анемияны инэтэрэ буолуо. Анемия гемоглобина карайын буоллаҕына. Ону араат этэр бу хаан аҕыйахчы. Эбэтэр күлэн ыйыппыта буолу дианыбын. Хаана баар буолантан этэҥҥэ Хыдьыр буллаҕа дии. Хаан аҕайаатаҕына холоон буолар буоллахпытча. Онтон өскөтө ити анемия гин диэтибитчи, ити хаантан эмиэ анализтан баһарыллар буллаҕа дии. Да? Ити анемиялаах буоллаҕына кинини эмиэ биир ый пока тохтотоллор. Биир ыйынан бииндэгэлэр. Донор. Донор. Онтон татуин оҥотторуп буоллаҕына түөрт ыйынан бииндэгэлэн хаан туттаран сөп. Эпэрээссийэлэммит буоллаҕына эмиэ ара инник тухтардаах, хааччахтардаах сыл курдугунан биирдэ кэлиэхтээх. Төрөөбүт буоллаҕына эмиэ биир сылынан биирдэ кэлэн хаан туттарыан сөп. Түлүпүөн баар быһылаах истэбит. Алло. Алло. Дорообо. Здравствуйте. Дорообо. Мин туох диэн ыйытаары гынабын. Вот это группа крови, если у мамы, папы, например, первая или вторая группа, у детей, у детей какая группа должна быть крови? Өскөтүн маамата? Как, как унаследуют они ага. от родителей, какие группы крови должно быть? Угу. Это у моих братьев это у всех вторая группа, у меня первая. А они смеются, вы, ты не наша дилер. Э, вот и иккис онно бастыы группа ол бастаҕанаттан иккис или бастыы группа таххар. Хим бир оннук болар да? Ол ол ботах диэн ботах. Ондук им болбатах дие. Оттон биһиэхэ этопсияны станцияҕа туттарылларынан көрдөххө ханнык хаан элбэҕий, группа элбэҕий? Билигин оттон бастыы группа элбэх. Ол курдук хороҕор ити бастыы группаны тохтотооччубут. Ылан ылан пока аҕыйах бириэмэ ылааччыбыт суох. Тоҕо диэтэр биһиги ити хааммыт гемокона сроктаах 42 күн. Өлүн хааммыт наһаа элбээн хааллаҕына онтуга срога ааһан хаалан сөп. Өлүн ити тохтотон бараммыт кыратык аччаабытын кэннэ эмиэ кистээн ылааччыбыт. Сөп. Оччоҕуна бастакы уонна иккис группалаах дьонтон оҕолоро инник атын атын буолуохтарын сөп диye. Ону буолуохтарын сөп аа. Чэ, онон атын буотах эбиккин. Хэп, түлпэн бар да? Аха, истэбит. Түлүпүн. Алло. Алло. Дорообо. Истэбит. Аха, мин маннык диэн ыйытыылаахпын. Бэйэм улуустан эрийэбин бу. Ону улууһум киинигэр донордыахпын сөп дуо, хаан туттарыахпын сөп дуо диэн ыйытаары бастакы ыйытыым. Уонна иккис ыйытыым буоллаҕына, оҕо сылдьан Боткинынан ыалдьыбыт буоллахпына донордыахпын сөп дуу, эбэтэр отой көҥүллэммэт дуу диэн ыйытыылаахпын. Кини ханнык улууска дьарыйт буолла? Ханнык улуускунуй? Араҕастаҕа диэбэт да. Филиаллар диэн бааллар дуо? Ата билигин Уус Алдаҥҥа баар, Үөһээ Бүлүүгэ баар. Центрдарга, кииннэргэ. Онно туттарал туттарыахтан сөп. Нерюнгригэ баар. Оттон ол кини хантан сылдьарын. Чэ, оччо өйдүөҕэ дии. Ото бу оҕо сылдьан ыалдьыбыппын диир дии. Оттон ыалдьыбыт буоллаат туттарыллыбат. Ээ. Туттарыллыбат аа. Дии. Оттон анализ туттардаҕына, бир донор буолуохпун баҕарабын диэн анализ туттардаҕына, аналиһа үчүгэй буоллаҕына туттарын сөп буолбатах да? Оттон оттон кэлэ дьон наада буолуо. Хааны туттарбатах быһыылаахт. Билбэт. Кэллэҕинэ оттон сиһили көрөн. Быһааран биэриэхпит. Сөп. Ону оттон кырдьык бу диэн эттэххэ, баҕардын даҕаны донор буолбаккын. Дии. Доноры били ити инфекция өттүнэн ыалдьыбатах та бу кыра сылдьан эмиэ араас ыарыыларынан ыалдьыбатах буолуохха наада дии. Уонна ити тату игинэ түтэр эмиэ туохтардаах эбитчи хасар ый буолан баран кэлэргин диэн. Хааччыктандаах. Сөп, чэ биллибит. Төлөпүөн бар көрсөбүт. Алло. Алло, здоровалары. Здорово. Мин икки вопростаахпын. Бастакыта, ити хаан ылыллан баран төһө күүстээх проверканы барарый? Уонна иккис боппуруоһум булаана алҕаска атын группалаах киһи атын группалаах киһи хаанын кута эмиспит буоллахтарына ол киһи хайда буоларый? Өлөр дуу, хайыы дуу сөп. Сөп. Аха, махтанабыт. Чэрэн хаан проверката хайдах барар диэн эппит. Хаан оттон биһиги маарын эппитин курдук гепатит Б, С, сифилис, ВИЧ ини барытын бэрэккэлиибит. Ону эрэ аастаҕына, ассыныгар ол хаана бэриллэр. Онтон ааспатаҕына туга эмиэ утилизацияланар. Онно Ону биир этиэм этэ дии орох донордар хааннара хойуу баа буолар, жирнай буолар нууччалыы эттэххэ да. Ити кинилэр диеталарын тутуспаттар. Хаан туттарыаҥ иннинэ биир-икки күн иннинэ диеталыаххын наада. Улахан арыылаах аһы аһаабакка кэриэххэ наада. Ити эмиэ анализка көстөр астыныгар. Хааннар оннук хоту оҕус буолар, жирнэй оҕус буолар. Сөп. Оччоҕуна донордыы барыахпын баҕардахпына икки күн диеталааммын сөпкө аһыахпын наада. Өссө икки күн иннинэ аргыны иһиохтааххын туттарар күҥҥэр чаас иннинэ табаах интандыахха наада. Тай табаах тымыры хайыыр. Кыратар. Кыратара. Оннук Оннуттан бэлэм үөрэн-көтөн настроениелаах кэлэх кэлэх. Дьэ кырдьык оннук эбитчи. Ото бу атын группа түбэһэн хааллаҕына бу киһи хайдах буолар диэн ыйытар. Оннук буолбута дуо? Оннук биһиэхэ инник буолбатаҕа. Урут урут буолаллар диэбиттэрэ тоҕонустан кэгин. Онно улаханнык хайда иликтэр бу. Билигин оттон хас биирдии донор кэллэҕинэ киниэхэ анал нүөмэрдээх буолар. Ол нүөмэринэн биһиги көрөммүт биэрэбит. Оттон хааны атын хаанын группатын группаҕа куттахха оттон кини реакциялыан сөп. Онно оттон эмиэ бэйэтэ хаан хайдаҕа биллибэт бу ханнык антиген Ону эмиэ то вопрос. Урут холобура группа диэни билбэт эрдэхтэринэ хайдах эбитэ буолуй? Урут оннук группаны араарбаттар этэ. Оннук билигин оттон бастыы группаны бастыгыга икки иккискэ группаны группаары кутабыт буккуйбаппыт. Сөп. Төлөпүөн бар быһылаах истэбит. Алло, дорооболоруҥ. Истэбит, аһаа, дорообо. Дорооболорун. Ити омук дойдутугар холобура хаан туттарбыт донордарга СМС кэлэр үһү диэ. Типа эһи хааҥҥа кимҥэ эрэ көмөлөстө диэн. Онтон эһиэхэ оннук тоҕо үлэлээбэтий? Оттон биһиэхэ оннук баар гынан баран кэллэххитинэ онно быраас быраас кэпсиэн эп хаанын ханна ханна барбыта биһиэхэ биир көстөр оннук. Онтон дьэ оттон СМС диэн оннук ыыппаппыт. Онно эмиэ туспа туох эрэ наада буолуо үлэһит наада, ол СМС тиэригэр эмиэ харчы били наада, туох эрэ бир холбонон наада буоллаа дии. Билин онно туох конфиденциально диэххэ Ээ, оннук буолар дии. Бэйэҥ кэллэххинэ онно хааны ханна барбыта үчүгэй баатык көстөр, кимиэхэ кутуллубута, хаһан кутуллубута, хас чааска кутуллубута. Онно кэлэн көрүөхтэрин сөп. Сөп, наһаа үчүгэй ыйытыы дии хата. Махтал. Өссө төлөпүөн баар эбит. Алло, көрсөбүт. Алло. Алло. Аха, дорообо, ыйытаҕын? Аха, дорообо. Дорообо. Дорооболору. Истэбит. Эһи бу улуус улуус это куорат эрэ тугун хайыгыттуу или улуус кэннэ эмиэ улууска били хааны ылаллар дии. Ол филиалларга. Ол мин урут тоҕус сылларга хаан туттара сылдьыбытым. Ол туттарбытын эмиэ баар биһиэхэ ааҕыллар. Онтон онтон нөҥүө сылга буоллаҕына бэйэбин буолла туох носительство курдук хайаабыттар ол хаан ылалларыгар сыалбыттарын этот тугу испиттэрин буолуон сөптөөх. Туох эрэ Гепатитис Гепатитис туруорбуттара диигин да. Булан ылбыттара. Булан ылбыттар. Ол хас сыллаахха эбитэ буолла? Тоҕоһуонус диир. Тоҕонустарга дии. Ааттым Билбэт балаан Бу диэн этэр кыамох. Сөп. Оннук туох диэбиттэрэ Покровскайга тоҕо хаан туппаттары диэбиттэр. Филиаллар Уус Алдаҥҥа баар диэтибит, Бүлүү, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Нерюнгрига диэтибит да. Грига. Сөп. Өссө түлүпэн баар быһалаахта. Ой, сөп. Оттон костный мозг диэн туһунан кэпсиэн кэм баҕарбытын дии кылгастык. Аха. Аа, онно костный мозг анализ кэлэн туттарыахтарын сөп. Ону кэлэннэр кинилэр госуслугаҕа заявление толороллор. На федеральный регистр костного мозга баар. Кинилэр ол анализтарын дааннайдара онно сытар. Өскөтүн холобура бу билигин бу саха эригэр уон тыһыынча тыһыынча донор баар. Ону холобура бу ким эрэ трансплантация костного мозга диэн көрдөөтөхтөрүнэ оҥороору ити ол федеральный регистр костного мозга киирэн көрүөхтэрин сөп. Ону бу Саха сириттэн икки киһи барарытта бу Россия куоратыгар баран костный мозтарын атын донорга куттулар. Онон ити биир киһи биир киһи ол донор шанса кыпкара тыһыынча киһиттэн ол биир киһи баар буолуон сөп ол эп түбэһэр. Ити эмиэ үчүгэйдик үлэлии турар. Сөп төлөпүөн кэлбит көрсөбүт. Алло, дорообо. Дорообо. Аһаа, истэбит. Дорообо. Ыйытардаахпын. Бу уонча сыллааҕыта хаан туттарбытым донорство. Ну, гепатит Б булбуттара, онно хааным барсыбат эбит диэбиттэрэ. Ну, бу соторутааҕыта диспансеризация ааспытым. Онно гепатитын көстүбэт диэбиттэр. Мин билигин донордыахпын сөп да, ол гепатитым хайаабыт сүппүт дуу хайдах дуу. Ол Гепатит справкаҕын аҕалыаххын наада буолуо станцияҕа. Оттон ылан бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп. Бэрэбиэркэлииллэр, онон хаан туттарар, эмиэ анализ ааһар буолар буоллаҕа да. Уонна бу гепатит ол быта хайдах Оттон аналигар көстүөх буоллааттан биһэттэри бэрэбиэркэлээн көрүөхтэрэ. Баарыттан киһи эмиэ сыыһан сөп бу. Человеческий фактор баар бу. Оннук эмиэ баар буолуон сөп да? Толин ол биэһэ иккистээн бэрэбиэркэлиэхтэрэ туох справкатын аҕалыан наада ол. Туох справка төһүттэн ырааппыт уон сыллааҕыта дьиэччи. Баҕар Уон сыллааҕыта биэҕэ туттар буолахта. Эһиэхэ туттарбыта. Гепатит туруорбуттар диэн өйдөөтүм. Оттон бу кэлин ханнык эрэ балыыһаҕа туттарбыт. Онно ох диэбиттэр. Ох диэбиттэр. Ол справкатын диэ. Биһиэн биэҕэ уон сылыннара түөрт гепатиттаахын диэбиттэр. Онтон билин кэлин ох диэбиттэр. Ону ол Справката наада. Эми бириккэлэхтэрин наада бу. Бар хантыгытыгар Сыыһа буолуо дии. Онон хибир оттон кэлэҥҥин босхо буолар буоллаҕа дии. Анализ туттараҥҥын билиэххин наада үһү. Чэ кырдьык даҕаны бу хаан туттарыытын туһунан, бу хаан туһунан, донорство туһунан элбэх киһи ыйытыылаах эбит дии. Элбэх киһи интэриэһиргиир эбит. Онуттан бу бүгүҥҥү биэрии табылынна диэххэ сөп, элбэх киһиэхэ көмөлөстүбүт уонна инникитин көмөлөһүөхпүт бу. Хаан туттарыыта диэн тон хас биирдии киһини, элбэх киһини тыбыыһыр буолар буоллахпыт дии. Ол иһин эһиги өскөтө бэйэҕит туруккут үчүгэй буоллаҕына, чыкырдьык даҕаны бу донор буолуохпун баҕарабын диэн сананнаххытына көмөлөһүөххүтүн сөп. Аадырыскын эт уонна хастан хаска диэри үлэлииргитин эт. Аадырыспыт Петра Алексеева 17 бенедельниктэн чэппиэргэ ылы аҕыстан 12 ылы тутабыт. Онтон пятницаҕа аҕыстан 11 ылы донордар ылабыт. Бараргытыгар СНИЛС уонна паспорт наада. Чэ, Наһаа үчүгэй кэлэн кыттыны быккар махтанабын, үлэҥ быыһыныгар оттон бириэмэ буолан кэллэҕин дибиһиэхэ диим. Күндү истээччилэрбит уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин истибиккитигэр көрбүккүтүгэр махтанабыт. Тэтим Саха араадьыйата эһиэхэ анаан үлэлиирин бука диэн умнумаҥ. Чөл буолуҥ, чөл буолуҥ, дьонноох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Көрсөхпүт.